Дыгуры районы фӕллойгӕнджытӕ зӕрдӕ дарынц, ацы аз фӕззӕджы хъӕздыг тыллӕг кӕй ӕрӕмбырд кӕндзысты, уымӕй. Уый канд боныхъӕды уавӕртӕй аразгӕ нӕу. Стыр ахадындзинад ис, цы техникӕйы кусынц зӕхкусджытӕ, уымӕн. Аграритӕн сӕ къухы бафтыд ног трактортӕ ӕмӕ тӕнгъӕд хъацӕнтӕ калӕн хӕддзу кусӕнгӕрзтӕ самал кӕнын. Ныр цы фӕсарӕйнаг ӕмӕ уӕрӕсейаг машинӕты фӕрцы кусдзысты, уыдон раздӕры техникӕйӕ дзӕвгар хуыздӕр сты. Цӕмӕй, уый та базыдта Гӕззаты Зӕринӕ. Нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, уыимӕ ма ӕнӕкъуылымпыйӕ чи кусы, ахӕм ног техникӕ. Дыгуры районы зӕхкусджыты цинӕн кӕрон нал ис. Фӕззӕджы сӕрмагондӕй уалдзыгон куыстыты агъоммӕ цыппархъӕуон хӕдзарадон куыстуаты самал кодтой нырыккон техникӕйы цалдӕр хуызы – трактортӕ, тауӕнтӕ ӕмӕ хъацӕнтӕ калӕн хӕддзу кусӕнгӕрзтӕ. Уыдонӕн сӕ куысты хатдзӕгтӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ кӕй сты, уымӕ гӕсгӕ фермерон хӕдзарад Хадатийы зӕрдӕ дарынц, быдырӕй бӕркадджын хъӕздыг тыллӕг кӕй сисдзысты, ууыл. Мӕнӕ техникӕ кӕй, е айдагъ удобрение нӕ хӕссуй, фал ма гербицидтӕ дӕр хӕссӕнӕй ма акустодзӕй хуӕздӕр. Ӕнтӕсгӕ дӕр син фулдӕр кӕндзӕй, удта, куд фӕззӕгъунцӕ, качество дӕр фӕххуӕздӕр уодзӕй. Ныр Дыгуры районы ахӕм алӕмӕты техникӕйы хуызтӕй ис 12, америкаг аст ӕмӕ ӕртӕ уӕрӕсейаг тракторы. Уыдоны хыгъд ма Дыгуры районы хъӕууон хӕдзарады минӕвӕрттӕ баисты ӕртӕ тӕнгъӕг хъацӕнтӕ калӕн хӕддзу кусӕнгӕрзты хицӕуттӕ. Ахӕм гӕнӕнты фӕрцы ныр фӕллойгӕнджытӕн сӕ бон у мыггӕгтӕй хахгай растдӕр байтауын. Уӕдӕ фидӕны хъӕздыг тыллӕг дӕр хъӕугӕ хъацӕнтӕй хуыздӕр ӕххӕст уыдзӕн. Зӕххы куыст адджын кӕмӕн у, уыдоны хъуыдымӕ гӕсгӕ раздӕры хъацӕнтимӕ абаргӕ тӕнгъӕд хъацӕнтӕ сты пайдадӕр. Уыимӕ ныфс дӕттынц фӕззӕджы хъӕздыг тыллӕг сисынӕн. Хӕссун райдӕдтонцӕ дони хузи минеральные удобрения, норматикат гранулированные хаста, нур ба ЖКУ хунуй жидкое концентрированное удобрение. Мӕхеуӕбӕл дӕр нӕ зӕрдӕ дарӕн, мӕхе дӕр ратти хуарз бӕрӕггӕнӕнтӕ ма фӕззӕги ӕркӕрдтиан берӕ хуӕздӕр, берӕ фулдӕр тиллӕг. Нырыккон техникӕимӕ фермерон хӕдзарады фӕллойгӕнджытӕ уӕлдай зӕрдиагдӕрӕй бавнӕлдтой сӕ уалдзыгон куыстытӕм. Сӕ къух дзӕвгар фӕрогдӕр. Кӕд раздӕр иу 100 гектары бакусын уыд сӕ бон, уӕд ныр та 200. Нурмӕти 100 гектари нин ку рауайидӕ, уӕд хуарз. Нур ба архайӕн ма 200 гектари онгти дӕр нин бахӕссӕн. Сӕ куыст афтӕ сӕрӕнӕй куы цӕуа, уӕд тауынмӕ бавналдзысты ног къуыри райдиан. Дыгуры районы бӕрны ис 16 000 гектары, уыдонӕй 14-ыл фидӕны апарахат уыдзысты нартхоры талатӕ. Сӕ хъуыдыйы ма ис картоф ӕмӕ сойӕ дӕр ныссадзын. Фидарӕй сӕ уырны, ацы ног техникӕимӕ фӕззӕджы сӕ удуӕлдай куысты фӕстиуӕг хъӕздыг тыллӕг кӕй уыдзӕн, уый. Гӕззаты Зӕринӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.